Siapa di sini yang punya keluhan asma, sesak nafas, yang sudah capek berobat kemana-mana, tapi tidak hilang-hilang? Indikasinya keturunan. Kita nggak bahas gangguan jin atau sihir dulu ya. Tapi ini adalah kondisi fisik Anda yang selalu sesak. Tapi nanti terapinya dengan doa-doa juga. Nah, Anda bisa melakukan terapi secara mandiri di rumah Anda dengan totok, namanya totok punggung. Tapi karena kita di sini adalah praktisi ruqyah syariah, maka totok punggungnya untuk membantu mengatasi keluhan asma dan sesak nafas dengan membacakan beberapa doa-doa syifa yang memang diajarkan oleh Rasulullah. Nah, gini caranya. Akan dipraktekkan sama Ustadz Zamroni. Ini ahli totok punggung kita, trainer ya. Nah, pasiennya Ustadz Aan. Beliau ahli perbaikan saraf tulang belakang juga. Oke. Sini, oke. Silakan. Gimana? Ya, jadi teman-teman sekalian, jika kita mengalami sesak nafas, titiknya ada di punggung. Ya. Kenapa di punggung? Karena punggung ini merupakan pusat aliran saraf dan aliran pembuluh darah. Nah, ketika ada perlemakan, maka ia akan menekan pembuluh darah, menekan saraf, sehingga ketika parunya bermasalah, maka akan menjadi sesak nafas. Nah, titik sesak nafas atau paru-paru kita bisa lihat di belikat kanan kiri. Nah, setelah belikat kanan kiri kita tarik ke bawah, ini paling ujung, kemudian kita tarik ke tengah. Nah, disinilah titik paru. Nah, titik paru bisa kita mulai dari sebelah kanan dulu. Tangannya gimana? Jadi bisa jari telunjuk atau jari tengah. Nah, rata-rata biasanya kekuatan ada di jari telunjuk. Cuman kalau saya pribadi di jari tengah. Ya. Jadi mana sih yang penting terapi totok punggung itu adalah terapi menggunakan jari dengan cara ditempel, ditekan, kemudian digetarkan. Digetarkan, nah gitu terus. Fungsi dari digetarkan itu? Fungsi untuk menggetarkan ini, tempel, tekan, getar ini untuk mengurai perlemakan yang ada di punggung. Yeah. Jadi semakin terus terurai, semakin terus diterapi, maka perlemakan akan terurai, sehingga pembuluh darah lancar, nutrisi tersalurkan, kemudian oksigen tersalurkan, nah, maka organ-organ tubuh akan meregenerasi sendiri. Sehingga mempercepat dengan izin Allah, percepat kesembuhan. Berarti ini sini sama sebelah juga? Ya, jadi ini titik paru kanan kiri, kemudian titik tengkuk, kemudian titik jantung, belikat kiri. Sambil membacakan doa-doa. Sebelum memulai, boleh kita membacakan doa dengan kalimat Allahumma Rabban Nas, adhibil ba'sa ishfi anta syafi, la shifaan illa shifauka, shifaan la yughadiru saqama. Ini dibaca sebanyak 3 kali. Baru setelah kemudian ditotok. Baru kemudian kita bisa mulai menotoknya. Dan ditotoknya berapa lama? Ini bisa 35 menit atau sampai 55 menit. 55 menit setiap hari. Setiap atau hari. 1 minggu berapa kali? Seminggu bisa 3 kali dalam 1 minggu. Oke, berarti 3 kali dalam 1 minggu coba Anda buat untuk Anda yang menderita asma. Sesak nafas. Nah, totoknya kita fokus di area punggung sini saja. Silakan Anda praktekkan di rumah. Anda ulang-ulang video ini dan dipraktekkan. Nah, bagi teman-teman yang dekat di Bandung dan Anda mau berobat, khususnya untuk Anda penderita asma dan sesak nafas tahunan, Anda bisa datang ke UEA Center. Ya, nanti langsung bertemu dengan Ustadz Zamroni dan Ustadz Aan. Hari Sabtu, Ahad, dan hari Senin sampai Kamis bertemu dengan Ustadz Budi. Semoga bermanfaat teman-teman. Langsung daftar ke admin saja ya.